Oy. Quwa, mınaw. Meniki ne? Shıǵarıp jibergen be Discordtan? Sonda kúnime kimge sóylep atırman? Joq, sóylemey qaldım. Hayran qaldım, nege tınısh bolıp qaldı, áytewir. Aldın, ana, ne? Kim, sen ba? Men yaq, tapsırmadım. Házir kirip alayınshı. Avtorizaciya degen jerge mıshka shıqpay qalǵan. F2-ni basasań ǵo. E, F2-ni basań. Ózi sonday, anday. Ne deydi? Gem bolıp turadı. Qayaqta bir shıǵıp kettim de, sodan keyin qaytadan kirip. Men hám bilmeydim. 10 000 men ba? Oy, oy. Ne kóreyik. Tam poplet. Grand Theft Auto 5. Дочка, ты чё там делаешь на обрыве? Папа, там ребёнок плачет. Где плачет? В воде. Стой тут, не... Папа, идём скорее, там кто-то конфеты оставил. Что за конфеты? Qalay, kirdim men. Oy, bul qayda júrgen? Grafika ózgerip ketti, garantiya qoyaman. Oy, bul very high-qa túsip ketti bári. Shıǵıp ketip qaytadan kiremen ba endi? Привет, я Фейт. Точно это, этот скрипт реально проекта не купили этот скрипт, чтобы всё было хорошо, будто Rage Multiplayer. 65 000 adam oynap tur ma onlayn? Áskelem. Húrmetli kórermenler, sizler menen búgin Dalbayıpsan. Ana, parol hár kirgende jazıp otırıwım kerek pa endi? Ózi avtomatik. Привет. Привет. Give the money. 2000 shot berip jiberdim. Seniń dawısıń qaytap qoyshı. Videoń. Qorqıshpa. Qızdı, qızdı. Qorqıshpań kep istegennen boldı ǵoy. Ha. F10-dı basıp zadanie iste deydi. F10-dı basıp zadanie. Ya, sen prava alıwıń kerek onda. A, sen YouTube qanay prava dep jazsań shıǵadı. Videolarıń. Taslap qoyǵan joq qoy. Mınaw ne deydi? Какой вы не была, дорога, знай. Prava test, вопрос, ответ dep jazsań shıǵadı. Betlerden bar. Yaqshı. YouTube'tan ózine skrinshot taslap qoyadı, yaǵnıy ekranǵa shıǵarıp, mına videolardı kórip. Mına bir missiya aldım ǵoy, Aydar, men. Qanday? Bilmeymen. Mına ne, P-nı bassań islemey me anada? Karta. Ayaq, onı P islemeydi anday. P ana GTA 5-te isleydi ǵoy. Al, men avtoshkolaǵa jiberip atırman ǵoy ózi. Missiya. Boldı, durıs qoy. Qáne, mashina qáne? Skuter arenda alasań, arenda skuter degen jer. Qay jerden alatın edi? Arenda skuter degen jer aladı. Mına men shıqqan jerde joq ǵoy, Maykldıń qasında. Bar edi ǵoy, ana shette, oń jaqlarında tur edi. Turadı, ana adamlar úyimlestiredi. Shıqqan jerinde bolsa, Maykldıń qasınan shıqqan bolsa, sol jerde. Tak, Maykl turıptı. Bot bolıp turadı. Áne, domalaq. Kartada dollardıń súwretin kórsetip qoyayın ba? Chat qalsa, I love Uzaqbay dep jazıp qoyıptı, bir kórine me? Oń jaq joqarıda ma? Yaq, joq. Onday kórinip atqan joq. Jaqında tappa kóremen. Oq, bilemen, qalay mindi, ё-моё. Joqarıǵa skuter menen mindi. Qarap júrshi, Ayza, biziń strimǵa. Qay jerden kirem? 9 minut boldı ma? Adam joq mına jerde. Bay ma? Artqa qayt. Ha, tús ana tómenge. Shep jaqqa júr. Ana, turıptı ǵoy ana. Ama? Shepke burıl, shepke burıl, shepke burıl. Ya, ol emes. Áne turıptı ǵoy, ana, jaket, ana, jemper, yaq, artlarında stolǵa minbe. E, baratsań, baratsań. Artıńa qara, qoyıp tur. Áne turıptı, áne, qatıyıp, ana, lestnicada, oń jaǵında. Ama? E, tuwrı bar sol. E, Noma! Oń jaǵında tur. Boldı, boldı, boldı. Спасибо, спасибо. Motordı qaytıp qosadı edi. Eki dediń ba? Eki. Tartpaydı ǵoy mınaw. Tartpaydı sirá. Ha, mınada shift pen skorost aladı ekenseń ǵoy, á? Awa. Sen sodan keyin aytqan ekenseń keshe GTA 5-te. Shift bassań ne kóteredi dep. E, waqıt bere me test sheshiwge? Yaq. Beklemeń. YouTubeqa kórip al, andan ya, otvetler. Házir men hám sheshemen. Házir ele men sol ne zadanie sekirip-sekirip turasań. Srazı baraman men hám, biraq demde. Neshewin aparıp boldıń korobkańnan? 17. Ебать, siz qoching, ya, okey. Oy, gúlden kóp mashinalar tur ǵoy mında. Bes mashina. Arenda alıp atırsań ba? Arenda mashina degen jeri bar. Arenda bir qanday qımbat mashina alaman ba? Júredi. Teoriya deydi. Sdat test pa? Teoriya. Teoriyanı bassań? Oqıw shárt emes. Oqıytın bolsań, oqı. Orıssha túsinbeymen ǵoy báribir. Jáne de YouTubeqa kirip, otvetler bar. Mına ne, eni bassam otırmaydı. E. Otırmaydı ǵoy. Tiyip turıp, sol jerde sheshe bereseń. YouTubeqa kirip al, kirip al. YouTube. Qaytıp jaz dedim. Qátelespe. Prava dep jazsań, GTA RP. Orıssha jazasıń ba? RP-nı. Prava dep orıssha jazasıń. Prava otvet dep. Ответьте. Ответьте. Ya, бля, 11 minut. Pistolet alasań, há. Úytetin bar. Soń? Yana ne deydi, Instagramda videolardaǵıday. Jaqsı da, avtomat alsań, arqayın júreseń. Так, birinshisi в любом месте. Yaq. Aw. Keyin mafiyaǵa qosıp alamız ǵoy. Ey, no. Tawdıń ǵoy, ya, skrinshotın? Yaq, skrinshot tawmadım YouTube'ta. Video joq pa? Bir jıl aldınǵı video bar eken, biraq buniki basqasha eken. Qoy tur, taslap beremen. Qoy tur, Asqar. Tasta qáne. Mına grafikaların ne qılıp qoyıp pa dedim, kúsheytip qoyıp pa dedim men alar, ya. Anday mod joq qoy. Mına qız teoriyasına kirgen boladı. Ha, tasla. Aytadı ǵoy, teoriyada bar. Boldı ma? I just wanna be a part of it. Вообще bir 14 sora ma sonday, 19 sora eken, sol qaytalanıp edi. Hár kim hár túrli túsedi, biraq orınlay almas. Вообще 14 sora, ishinde 10 sora túsedi. Ey. Házir taslayman. Kórdik, kórdik. Kórdik, kórdik, kórdik. Soǵan qarap sheship alsam, aqshań kóp ketedi házir. Ekewin qáte, ekewin, úshewin qáte jiberdim. Alıp bolǵannan keyin boldı, qısqartıp. Qısqartıp ananı dúkpeydi, biraq dúkpewge háreket etedi. Что ты должен? Условия. Разрешить. Иван. Men taksistlik qılsam, taksisttiń jaqsı jeri bar ǵoy, mınday. Mınday birewler kóp aqsha beredi, birewler az aqsha. Hár túrli. Men birewden 2000 shıǵarıp alǵanman. Money, money. Нарушает ли водитель? Endi serverler anday zat alıp tasladı ma dedim, biraq. E. Bar ma? Очередь bolıp turmaysań, kirip kete bereseń. Очередь bolıp turıp. Zatın kóbeytip pe dedim, al очередь bolıp kiretin. Serverge kiriw ushın deydi. Ha, serverge deyseń ǵoy. Какое? В каком случае? В любом случае. Так, водитель. E, sen promokod jazbay qaldıń, ya? Yaq, ele jazbadım. Sen promokod degen jerge shark dep jazıp jiber. A, sen qur уровень kóterip atırsań da sen, biraq sol eki ese, úsh ese kóterip qoyadı ele de. Pravanı almay turıp jaza bereyin ba? Jaza ber oǵan. Házir oǵan missiya. Ana, F10-dı bas, sóytip ana nesi bar. Задание ma? Promokod, sóytip настройка, promokod degen jer bar. Приглашение, приглашение. Shark dep. Приглашение. Shark anglizshe ma? Awa. Úlken hárip pa birinshisi? Awa. S, P, Boldı. A, R, K, K, biraq anda S emes. Bilemen ǵoy, Shark jazıp aytsın. Ne dep oylap atırsań sen meni? Sóytip ana podarki bas, Asqar. Oldı. Podarki bas, ana promokod ne degen bar. Toq. Boldı ma? A. Ana ne zatta menyuǵa qaytsań ne kórsetip tur, anday 9 den dep ne shıqtı ma? Awa. Boldı. Да, водитель другой машины. Aqsha bermedi ma, berdi ma? Bermedi. Ya, aqsha bermeydi házir. Úshinshi level bolǵanda beredi. Biraq level tez kóteredi. Rasam tez kóteredi, bar ǵoy. Men demde eki bolıp ketken ǵoy. Maǵan avtomaticheski islep kete beredi eken anday, jańa uzaq, jańa bir akkauntqa islesem boldı, hámmesi shıǵıp kete beredi eken ǵoy. Jaqsı onda. Men jańa tereyin desem, ya, уже ne, sóytip qarasam, terilip turǵan. Завершить тест. О, вы сдали тест, теперь мы можем сдать практику. Qáne, praktikaǵa qalay kiremen men? Praktikanı kók mashinǵa barasań, boldı. Aydaysıń ana belgilengen jerlerin. Sóytip taksige barasań, sóytip asal step. Skuter alǵan jaqsı, biraq. Сразу taksidiń júredi bar jerge barasań, taksi alıp. Oh my, oh my, oh my. Mashinga neche? Anday qıyamet mashinalardı aydap kóriń kerek te. Lagay. Ana endi, bile, parkovkası. Ne qılayın, G-di basayın ba? E, G deydi. Minsem boldı ma? F-ti basıp mine berseń, adam boldı ǵoy. Aqshasın, deydi. Aqshasın tóleyseń, basta 100 mıń ba tóleyseń. Tóledim aǵa. Ne dedi, aqsham bar eken meniń. 100 dollar. Mına qızıl menen júriwim kerek pa? Awa, qızılǵa barıp. Ańsat. Kibir tındırıw ushın júre me dedim, baylar, ya. Sol sonday ma dedim. Ya, просто anda, nede, level kóterip beredi bul missiyalar. Sonıń ushın oynaydı. Rastan, Asad, olar qasar. Promokod túsip turǵan gezde sóytip oynap taslaw kerek ana. Okey, okey. 10-ǵa shıǵarıp taslasań. Awǵanstan. Eń pik 10-ǵa shıǵarsań, любой, ana, kameradan jumıs etse boladı. Qanday jumıslar bar taǵı mınada? Biraq bunda jumıs azday túyiledi maǵan. Negizi kóp shıǵar? Taksistlik, avtobus, pochta, shaxta. Shaxta kóremen. Túsinikli emes te bar ǵoy, ещё. Májilisте túsine ǵoy, bileseń ǵoy, ana, kartası metikli jumıs dep qoyıptı ǵoy olar. Biraq kriminalniy ne? Biraq basta qattı qıynalasań, FBR. Ehe. Aqsha tabıw qıyın ba? ChatGPT aytıp ótti. Basta aqsha tabıw qıyın, biraq keyin ańsat boladı. Boldı. Mashina túkpey ayda degenge qız anday bir Zattıń ishinen ótedi. Ne qılıp aylanıp ketemiz? Oy, zattıń ishinen ótetin jaman. Yoq, kettiń. Anday neler baradı, parkovkaǵa qoyıw kerek, qaytıp qoyıw kerek, sonday ne zat shıǵarma dedim, qız. Túk, ákesiniń awzı meni kelip túkti ǵo. Mınaw ne, banda jıynalıp atır ma ǵoy? Abay, abayla onday jerlerdi. Grafikanı túsirip qoyayın. Awa, hayk qoyıppan. Hayk qoyıpsań, norma ǵoy. Haykta tura bersin. Adamlar oynap tur ǵoy mına jerde. Oy, bul. Yo-moyo, biysharanı dúgip ketti. O, mına birewdiń panterası bar, yo. A, haywan hám shıǵarǵan ba, dedim, çok jaqında bolsa. Mınaw ne? Maǵan 500 dollar berdi ǵo. Testten ótkenim ushın. Boldı. RP-ń kóterildi. My car. BMW men júr ǵo adamlar. Endi qayaqqa? Endi boldı ma? Boldı ma endi? Zadanияǵa kireyik. Awa. Задание tawsıldı, Mayklǵa barsań. Yaǵo? What? У вас нет ключи? Yaǵo, anca taǵı bir jerge metkelep jiberdi ǵo meni. Ne deydi mınaw? Фото на документ deydi. E, awa, sol jaqqa bar, awa, sol jaqqa barsań. Ótke túsiń kerek aytqansha. Pasport. Umıtıp kettim ǵoy. Ólá, biziń skuter endi, ya, mashinam joq meniń. Qayerde, sol jerde bar edi skuter arenda. Qapısınıń aldında. Boldı, boldı, bar eken, al. Kettik, kettik, kettik. Házir уже men testke baraman. Okey, okey. Kola menen neni aparıwım kerek, biraq ele. Sodan keyin deyseń. Benzin hám bar eken ǵoy bunda, ya? Oybay. Professional shofyor. O, biziń skuter de kelip qaldı, eba. Jawıp qoyshı qapısın. Júredi вас заблокировать dep. Sha bir ótken alıp kete qoyayın desem, jawıp qoyǵan eken ol. Mine Amerikanıń bayraǵı tur kartada. Oq, ketip ketti, eba. Áketip qaldı haywan biziń. Hoy, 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 hoy. Mında nesi bar? Jawıp úlgerdim biraq. Aw, aw, men ushıp kettim. What the? What the fuck? Iytleri me júr ǵoy mınalar, panteralar menen. Заблокировать. Лови, лови deydi. Стой, блядь. Стой. Фото на документы. Сделать фото. Báshara, báshara bolıp emociya qos kútti. Oy. Qoyıpsań ba ne, mazlı mashina ketip qalsa? Kúlip túsemiz házir. Загрузка фото deydi. Foto. Tak, maǵan сообщение keldi. Mına qolında telefonǵa shekem ózgerip qoyıptı ǵoy. Boldı. E, opa. Там документы. Мотоцикл заблокирован. Открыть. Etemiz. F10 сразу. Задание. Начало путь. Pasport, pasport joq pa alatın? Boldı sol. Men Mayklǵa barayın ba? Taksige barsam boladı, boldı ǵoy, biraq. Ne zat boldı? Men taksi aydey bersem boladı. Keyingi zaданиеǵa kirip kettim ǵoy, начало путь dep. Kir. Maykl bir aqsha-paqsha bermey ma? Startap biznes dep. Biznesiń jolǵa túsip ketsin dep. Maykl, keldim men. Eba. Ne boldı? Maykl. Ketti ǵoy mınaw. Как же я давно тебя не видел. Выглядишь намного лучше. Теперь... Ya, bak, ne, dúgirem basqa. E. Neni? O, qız. Basqa zat ushın. Ne? Qalay ya? Men kelgende magazin deydi. Ваш баланс eki deydi. Bir keys bes joq pa bir бесплатный? Burada menshe joq. Bar ǵoy, biraq. Endi? Endi taksi. Tak, kartanı ashamız, taksi qayaqta ol? Taksiniń súwreti turǵan ba? Sarı ma? Taksopark degen ba? То прокрути колесо удачи deydi. E, колесо удачи bar eken ǵoy. O, пожарный. Úshinshi level bolǵanda ne aylandırıp aladı aǵa kolesosın? A, 2 minut pa? Joqarıda kórsetip qoyıptı maǵan. 2 saat pa, ne mınaw? 02:57 dep qoyıptı. Ya, qozǵalıp atqan joq. Ne al? Onsha túsine bermeymen. Majestic oynaymız ba, keyin bar ǵoy, Stronghold bar. Ha, anglis, orıssha ma, túsinbeymen, biraq. Majesticte anglisshe sóyleytin adamlar bar ma edi? Bar ma edi? Orıs ǵoy bári. Policiya, policiyaǵa jumısqa kiriwge bola ma? Ayde через 27 minut deydi. Пожарный dıń izinen ketip baratpan ǵoy men. Ha, onlayndaǵı GTA Onlayndaǵı taksi jer eken ǵoy, ya? Qaysısına keldiń sen? Ana, joqarı bette, kazino bettegi. Bolmaydı, basa bereyim be? Ketip baratqan sen be ana taksist? Yaq, yaq, men kirdim ǵoy. Men keldim ǵoy jańa taksi ne qılatın jerge. Qayaqtasań? Qayaqta ana, baǵana sigaret bergen jerde me? Sigaret bergen jer emes. Ana joqarıda kazino bar ǵoy, bileseń ba? Sol jaq bettemen men. Ekinshisinde ekenseń. Sen qayaǵında júrseń? Taksi bar ǵoy. Jetpekseń. Qayaq betinde júrseń sen? Короче, men koleso turǵan, ana, ne bar ǵoy, motocikl degen. Bayraq shıǵıp turǵan eki, sonıń astında júrdim. Usı jerdemen ǵoy meniń. E, sen be? Ha, sen be? Mınaw sen be? What's up, my brother? Qaytıp, iyma. Yo, sup, sup. Men pravo qoyıp turıppan. Júr, taksime aparıp taslayın. Davay. Ne qılıp atsań, ya? Ne boldı ma? Taksi ala bereyin be, boldı ma? Alıp basa ber, al, óziń. Men bara beremen ǵoy. Júr, kettik saǵan. Mınaw biziń taksi ma? Bесплатно mine bermeyseń ba? Al, bassań boldı. L men ashıp jiberseń basta biraq. E, L men bassań ashıp jabıwǵa bola ma? Júre, alıp keteyin. Нажмите M deydi. Ha, júre jaqmısań? E, oy, ekini basıp qoyǵan ǵoy. Júr, taksi men barayıq. Yoq, bolma, qaǵıp kórse. Ótirmey jaq, kiyim alıp, ana. Ózine. Otır, ana, kiyim alıp, ana. Oy, oy, ushıp ketti birew. Kiyim esa, kiyim alıp. Asa, ana, J-ni basıp, ne kiyip júr? Remen. Remen tawıp júr. J ma? Awa. Jasıl shıqtı ma remen ústinen? J, J. Bolmasa ólip qalasań ǵoy, dúk. Ey, shıqtı, shıqtı, shıqtı. Aynadan shıǵıp keteseń ǵoy. Поворот, поворот hám bar ma ne? Ne deydi bunı? Ha, boldı. M-di bassam zakaz alıwǵa bola ma? M-di bassań, ana, neniń astına óteseń, dokumenttiń astına, sóytip jibedi. Turam bolsa, P-ni bassań, ana, baslarda knopka shıǵıp turadı, sonı basıp jiberseń alıwǵa boladı. Ya birde joldan любой adam toqtatıp ala berseń boladı. Joq, nege barmayman? Prava, zatqa bar. Bir skuter kettim. Ha, veliklerdi hám aydawǵa bola ma? Arendaǵa aydawǵa boladı. Pekenge barasań ǵoy? Awa. Ana, ózim metiklep baradı. Free ǵoy, free, free. Qayerde edi? O, qasımızda eken ǵoy. Zakaz ana jaqtan alıw qıyın eken ǵoy onda. Ana jaqtan basıp qalıwıń kerek, e, úlgerip. Ya, alıwǵa boladı. Mına mashinalar ushıp júr ǵoy mınalardıń, yoq? Awa, ushadı. Aldıńnan ushıp ótip ketedi birden. Jaqsı, biraq ushqan jaqsı, bir jerge baratuǵın gezde tez barasań. Policiyadan qashqanda da tez qashadı. Ne desem, policeyskiy mashina anday boladı kóbinshe. Kete bersin. Ey. Tez júre almaydı. Sportkarlar emes eken. Narsa turǵanlarına, mashina baǵana turıp edi. Túk, ákesi mınaw. Qarasa, bele. Ólip qaldıń ba? Yoq, ólmegen. Ushırıp ketti ǵo. Tak, men zakaz kúteyin onda. Tóbemdegi zatım túsip qaldı meniń. Ayın yoq, boldı. Mashina wayran bola beredi ózi. E, metka kórsete me qayaqta? Meni alıp ketetin adam. Shıǵadı, shıǵadı, basıp qalsań shıǵadı. Bastım ǵo. Shıǵadı ǵoy, kartadan shıǵıw kerek ǵoy. Avtomatiski metkeley ma meni? Ózi metkelep kórsetedi, Asqar. Mal alıp qoydı birew. Yaq, kórsetpey qaldı meni jańa. Onda baza almay qalsań. Какое движение остановить? E, bastım, boldı. O aqshasın qayaqtan bilemen men onıń? Aqshasın óziń belgileyseń, любой. Májit, biraq onday emes bar ǵoy. Kilometrden esaplaydı. Jaqsı bar. E, kilometrden esaplasa jaqsı eken onda, ya? Majestic oynap qoyayıq onda, ya, qara. Aa. RPda tura bersin biraq. Majesticte pro bolıp ketse qaytamız. Sonsha barǵannan keyin отмен qılıp jibermey me áytewir? Birewler qılıp jiberedi. Ne, dúk óltirip taslaysın boladı. Men kóbinshe dúk, dúk ketemen, mınaǵan shıǵarıp. Qayta-qayta dúge beremen. Bunıń sen házir qızıq jeri bar ǵoy, ne jerde boladı ol? Mashina urlap, sol jerin oynaǵan кезде вообще qızıp keteseń ǵoy. Zamanda ne? Реально mashina. Ras policiyalardan qashasań ǵoy. Eki márte men para berip ótip ketti ǵoy, áke qalsın. Ol jeri qızıq ta ol. Majesticte sonday zat joq ta, sol ǵoy, bolmasa. Olam zor edi. Qayaqqa baraman annan? Ózi metkleydi ǵoy. Metklemedi ǵoy. Metklemegenshe aydama, toqtap tur. Jaz, B men sóyle. Buradan alsa. Ne deydi? Adreste, metkide. Eki adam otırdı, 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 otırdı. Metkide, adreste. Куда? Куда? Куда ведём dey me? Куда ведём dedi. Angliyasha sóyle ya birden. Where we going, brothers? Qızız. Пидарас eken ǵoy. Atıp ketti ma? Yoq. Basqa taksige minip ketti qız shaqırıp. Metklemey tura beredi, qarasa. Metklemey, ё-моё, mına jerde atıs bolıp atır ey, banda. Bandalardıń atısı bar ma? Trassaǵa shıqpa, biraq опасный ol jerde. Atıp taslay beredi daladan shıǵıp. Qapın qulpırıp júr. Ya, qulpırıp taslama, adamlar otırmay ǵoy, aytqansha. Remen taǵıwdı umıtpa, biraq постоянно. Ashıp alasın. Usı спортивный полицейский mashina bar ǵo? Joq dep eń ǵoy, bar eken ǵoy. Bar ma? Lamborghini ótip ketti ǵoy. Onda bar shıǵar, men kórmegen shıǵarman просто. Qash! Aki kórse, akiń al. Oy, bu. O ne otır mashinada? Óltirip ketken be, ne bile? Ay, dalaǵa baratpan ǵoy, ё-моё. E, qaytadan zakaz alma. Bay, qızı zakaz, zakaz отмен qılıp júr. Mınaw logikaǵa tuwrı kelmeydi ǵoy mınaw, ne? Real ómirde bir dúgit ushıp keteseń, arman qaray. Ana, nesi dım kúshli de, ana mashinalardıń tezligi. Ushıp ótip atır ǵoy, ё-моё. Ya, jeńil mashina dúkti da meni, ne? Biraq men ushıp kettim. Sen hám sonday mashinaǵa qanday kayf etip dúgip júreseń ǵoy. Qıtay mashina, bolmasa dúgip ketken. Kolesoda bar ma eken, ya? Zat. Sonday mashinalar. Bar shıǵar, awa. O, úshinshi level ma? Sonday aylan, sonday bir zatlar bar ǵoy. Mınaw 2 saattan ashıla ma dedim, mınaw jańa dep 2 de 48 boldı mınaw. Bizde прекратить. Mınaw bandalar ǵoy mınaw, ya, garantiya, ana úyler ǵoy. Sarı úyler banda kóbisi. Awa, sol. Usaq ketpeymen de házir. Ana toǵızdan baslanadı, kimniń Chingizka bar, házir kórsetemen. Bul jerde bar. Olar joq eken ǵoy, oynamay atqan eken, sonıń ushın. Nege ketken? Urısqa ketken be? Ne urıs? Urıs pa, banda menen banda tóbelesip tur edi ǵoy. O nege urısadı sonda bandalar bir-biri menen? Oy, ne? Jerge talasıp ma birdeńe? Jerge talasıp. IMF boldı. Men bir shetke ketip baratpan ǵoy, Ayzat. Bara ber. Horror stream istemeyseń ba deydi. Ma? Isteymen. Horror igra tawdım. Ma? Sonı tartıw kerek bolıp tur. Raxat ǵoy. He, logikańa seniń. Qalay islew kerek bolıp tur? Túsinshi, modlar bar ǵoy. Kim shıǵa ma eken dep otırman. RTX joq eken. RTX qosılatın ba edi onda? Yoq, qosılmaydı. RTX qalay joq eken. E, shıǵatın shıǵar. Ya, men anday shıǵatın shıǵar, maǵan hám shıǵatın shıǵar. Shıǵadı ǵoy. Shıǵatın shıǵar, RTX. Biziń kommenttiń ishimizde bar. Úsh adam kórip atırman. Úsh adam? Awa. Metka, metka. Qaytıp sóyleytin edi, Aynzar? Baba. E, e. Aqshasın sorap atır, Aynzar. Qansha dep jazayın? 1000 jaz. Qara. 1000 ba? 1000 de. Chatqa jaz. Há, birde. I dep bassań, U dep bassań. Sóyleydi ǵoy. Bunı bas, bunı bas. Человек отказался deydi. Отказ berdi. Отказ berdi. Ózi aytadı. Onda ne qılıp otır? 200. He? Qaq metklep atır ol. Bir kórsetpey me? Metklegen joq. Sorap atır. Onda Asqar 500 qılıp kór, qur. Qaqtan 500 qılaman? Ózi qaytadan otırıp túsken gezde. Túsip atqan joq ol. Biledi ma biraq? Bir zatlar ayttı, túsinbedim ana. Ana, 1-2 som pul berseshi, benzin pul bolsın. Sonsha jaqtan keldim-aw men. Angliyasha sóyley ber, Asqar. Angliyasha sóylegende, bul angliyasha sóylegen túsinetin adamǵa uqsamay atır da. Sóyley ber, sóyley ber. Ne, ne, ne? Долбоёб, блядь, что ли, пидорас. Yo, what? Oh, you English? Yes. Yes, yes, I can. Where you from? Russia? Can you make price? Okay, okay. See? How much you offer? I don't know. 500? Low. 300? 200, 200-den arjaǵına túsirme, Asqar. Yaqshı. Uzaqqa barǵan bolsań al, eger de. Maybe 200. Пошёл ты нахуй, не уже. Time boldı, time. What about 200? You understand? Yes, yes. 200. What? Ne boldı? Ele otırıptı. Kene bas, mashina túsirip taslaǵa boladı, Asqar. Házir tur. Because my English is good. In English. I drop the Drop the hey, me deysiz. Qoyıp tur. Ne deydi? Biz aytıp atır mınaw. Пацаны, помогите. Мне англичанин попался. Да как ты англичанин, что ты, он не поймёт ничего тебя. Ne qılıp atır? Ne aytıp atır? Atajaq men. Nelege? O, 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 ne qılıp atır mınalar, ey, mınaw? Ну, какое ограбление? Сам ответь. Ayttım saǵan. Ограбление. Ограбление deydi. Policiya shaqır. Telefonnan. Сейчас, сейчас. O, ana, mashinanıń artında otırǵan adamdı uslap atır ǵoy olar, ey. Ne, sonday ma? E, sen qasha ber, Asqan, onda, kete ber. Policiya shaqır, ограбление dep jaz. Angliyshasha jaz ber, bir. Давай, убивай, чертила. Policiya dep mikrofon baqırshı. Baqıradı. Папу забрал, чёрт. Ne boldı mınaw endi? Biysharanı óltirip ketti ǵoy mınaw. 200-ge kelisip, 200-ge kelispediń ba? Sonday prikol da, kóreseń be, igra. Ограбление dedi da. Tús deydi ǵoy ana. Китаец kayf sol jerde. Tús dep ananı óltirip ketedi ǵoy. Oy, oy. Oy, bele. Zakaz alayıq, qáne. Arena Maze Bank deydi, oybay. Men, maǵan aytıp atqan shıǵar ma dep edim, ограбление dep. Ya, saǵan. Onı passajirge tiyisip ketti onı. Maska taǵıp óltirip ketti ma? Awa, betlerinde maskaları bar. Nesheni bas dediń? F-ti bas dep pe? Nesheni bas dediń mashinaǵa mingende? Remen taǵıw ushın? J, remen J. Ildiretin boladı. Ildirmey qoysam boladı. Qapıs joq, qapıs. Ildirse ana artında adam otıra almay atır. Furo heist. Атаковать etiw qıyın eken. Ya? Adamlar menen kelisiw qıyın eken deymen. 200 dedi da, 200-ge kelistik ta, endi anaw metklemey otıra beredi mashinada. Al, ограбление dedi da, óltirip ketti. Sol ushın ba, orıs, англичанец baqırıp atqan. Awa, англичанец dep, помогите dedi. Óldi de qaldı. Скорый keldi ma? Скорый emes, скорый kelmedi, yaq. Kelmedi, anaw jatırıptı ǵoy ele. Taptı, artqa qaytıp kórdi, qaytıp óltirdi saǵan. Bir tewip ketti. Atıp tasladı ǵoy, xet pa? Awa, mıltıq penen bir attı, kalash penen atıp tasladı. Meni óltiretin shama dep edim anaw. Meni óltirmedi. Attı ǵoy. Oybay. Bolmasa 200 dep kelistik ta, yaqshı dedi, olar metklemey otıra beredi. Men hám tura berdim. Mashina menen keldi, óltirdi de ketti. Mashina menen keldi de, óltirdi de ketip qaldı. Dım tez júredi ǵoy mashinalar, ne? Men janımda tolmayman ózime ózi. Yaq, anda zat alıw kerek. Otıra almaysań. Zat alıp júre. Taksi joq eken ǵoy, arenda qalmay qalıptı taksi. Mine, jańa birewi qap edi, men sonı áketip qaldım. Basqa jaqtaǵısına barıp kórseshi. Sol barıp qalsam. Mınaw ne, kartada korobkanıń súwreti shıǵıp turıptı? Mafiyaǵa qosılıw kerek bolıptı. Podarkınıń? Asas, mafiyaǵa barıp kerek, asas. Yaqshı. Yaponskiy. Qosa ma? Qosadı ǵoy. Mınaw ne, bandaǵa shaqırdı ǵoy meni, bandanıń qasındaǵı nege? Bara ber. Eset qılmaydı ǵoy. 300 aytayın ba, házir? 300-den baslay qoyayın, 1000 demey-aq qoyayın. Ásten biraq sóyteyik al. Sen baylarǵa xızmet eteseń be? Baylarǵa. Mına biziń mashina shekildep turıptı. Mına kire almayman ǵoy ishke. Mınaw banda ǵoy, aw. Al, banda. Abayla, biraq, óytip, ne, shıtırlatıp taslaydı. Kire ber, esap qoy. Kire almaysań, anaw qapısı jawıq. Ya, ashıla ma? Dem alasız ya. Yoq, taksi bar eken. Японский degen aq, qanday anaw? Atlar joq, qızıl. Mınaw bas deymen adamnıń. Долбоёб, что ли, блядь, пидорас ебанутый, блядь. Ishke kirsem atıp taslayman, dep. Пошёл ты нахуй. Что ты делаешь, мудло ебаное? Ne, ishte qırılıp atpa, ne óne, bile. Ayza, ana metkisine kiriwim kerek pe men? Awa, bar. Onda atıp taslaydı ǵoy, ana jerde bir talay adam júripti ǵoy. Meni atıp tasladı ǵoy. Ólgen joq. Qıtay balaları júr ǵoy onda. Awa, o ne? Epic Games'tiń frag alıp qalǵanlar kóbisi. Gúleń shigonlar. Hesh kim shıǵajaq emes, mına admin qılıp jiberip ózim. Mına biziń aldı bayaǵı qosıla almay atırǵan. Men júrgen jer me? Hesh kim shıǵajaq emes ana jerden. Mına kete beresiń. Áne, zakaz kóreyik qaytadan. Zakaz alınıp qalmaptı. Mafiya qosılıp kóriw kerek bolıp tur. Áne, biziń mashina avariyanası jaǵılıp qalǵanday bolıp tur. Ya, просто ana sizdi basım qaldı. Ремень taǵıp atpa. Ремень taǵıp atpa, anaw. Qáne, zakaz aldıq, qáne. Ox, бля, policiya LSPD-niń astı jaǵıp júr. Ле, таксист, бля, чё у тебя, как жизнь? Ехала! Aytpaqshı, keshe mashina alǵan adam menen oynadıń ba? Yaq, oynamadım. Ne? Kirmey atır ǵoy. 500 dollarǵa zakaz aldım. Oy. Oh my. Taksovat etiw qıyın eken RP-da. Mine, qayta ańsat jumıs, eń kóp aqsha tawatın jáne ещё qızıqlaw. Aytam, aqsha tawıp atpa, qızıq jeri normal eken, biraq. Úmitiń kelmedi me? Ólá, atmen berip jiberdi. Sen mıńlap dollar tawdıń ba? Иди нахуй. Пошёл нахуй. E? Quwanıshı ólip qaldı. Ha, ólip qaldı, quwanıshı. Короче, kópirdiń ústine belgiledi de. Kópirdiń astı eken ǵoy negizi. Awa. Barıp, иди нахуй dep ketip baratır. Sekirip qaladı, túsip ketedi. Иди нахуй dep. Mına 300. O, metkiledi birinshi 300 dollarım. Sen metke aparsań boldı, al. Ne qılasań? Bári dúk tasladı ǵoy meni. Esap, o, dúge beredi. Иди нахуй, иди нахуй dep. Hayran qalarlıqtay bir. Taksishilerdiń ózi dúgip júr meni. Mına dúnyanıń bir shetine aparajaq pa dedim, mınaw ne meni ne? Qaramaqshı bolajaq. Onday zatlar qızıq emes shıǵar. Yoq, опасный ǵoy. LSPD mashina. Jańa júrip edi, meniń aldımnan. Kóbinshe kontrabanda, kontrabanda menen taksi menen sataman. Sen ba? Qalmaydı ǵoy, taksi, takside qalmaydı. O, boost berip jiberdi maǵan, 230ǵa shıqtı. Taksiden túsken gezde bar ǵoy, otmena ma, yaqshı ma, anday. Mashın, bul oyna, Awa, awa. Taksist qılıp boldı ma dep sorap qaladı da bir gezde. Awa, awa, jańa eki ret soradı, sóytip. Otmena bastım. Bir mashina artımnan kelip boost berip jiberdi maǵan. Awa. 230ǵa shıǵıp ketti ǵoy birden. Mınanday mashina menen kontrabanda satıp júrgenler qashatın bolsa, qızız, policiyalar árman eken ǵoy onda, e. Jetiwi. Ana eń kóp uslanǵan jer ana ugon mashina ǵoy, jańaǵıday urlanǵan mashina ǵoy. Aha. Bilinedi de ol, bar ǵoy, anday bolıp turǵan. Mashina, oy, hesh kim aydamaydı. Пойти за Сандиком. Привет. За кем там как раз я. Такси, такси. LSPD? Давайте до Сандика. Brat, joldı qatajam, kelispey atır. LSPD asqan mashina minip atır. Seniń mashinań ba? Policiya. Tıǵılıp qaldım. Tirishilik, bro. Короче. 2000, Asqar, 2000ǵa policeyskiylerdi aparadı maǵan. Давайте до Сандика, и мы вас оттуда довезём. Mashina tıǵılıp qaldı biziń. 2000ǵa úsh adam aldım taksiǵa. Onsha ma? What? Ne menen? Brat, iyterip jiberseń endi, oǵan hám tústiń ǵoy sen. Aqshasın tólep. Nege mınaw? Yaq, tólemedi. Mınaw aldıǵa júrmey atır da, Ánzarlay. Aldıda shóp bar da. Al. Aqsha berip ketti ma, ne qıldı mınaw? Birewler beredi oǵan. Berdi, biraq lokaciyasına keldim da, почти. Biraq mashina tıǵılıp qaldı. Kelseń beredi, ana kók metke barsań boldı. Men barmadım oǵan, sál jaqın, biraq. Почти qasındaman da. Mashina tıǵılıp qaldı просто. Ózi berip ketken shıǵar onı. Awa, berip ketti sol. Jaqsı eken. 200, 200 berdi, biraq. Jaqsı insan eken. 300ge kelisip edik. Insan. O, biziń o policeyskiyler túsip qalǵan ba? Oy, túsip qaladı. Qalay túsip qalǵan? Davay, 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 shıǵaraman. Ya, otırıp, joq bolıp ketken. Igradan shıǵıp ketkenshe boldı. Ya, bir zat jazdı, sóytip, joq bolıp ketip, bir zat basıp jiberdi. O, shıqtım men. A, nesine barsam qaytadan ne boladı, Anzar? Metkisine? Barsań aqsha beredi, bar. Всё, спасибо. A, jumıs pa dedim, aman. Ekinshi level. Aqsha ma? Jumıs isteytin jer me dedim, mınaw men kelgen jerim. Mine. Metkim ketpey qaldı. Jańaǵıdan artıqsha aqsha aldım ǵoy men jáne, yoq. Jańa berip ketkennen bólek aqsha. Birinshi 300di taptıq. Ebay, 6000 kilometr uzaqlıq bar. 6000? 6000 metr, 6000 metr. Вызов был отмена. Ё-моё, ushırıp jiberdi ǵoy meni. Kópir, tastıń ústinen ushıp ótip ketken. Sol, ushırıp jibere beredi. Bir de ket. Asqar ushıp kettim. 4000 aqsha jıynadım. Уже ma? Короче, sol maska alıw kerek barıp tur ǵoy. Neshte, netege baspasań. 4000ǵa alasań ba? 4500 ba? Почти 5000 ba? Ne? Onıń ne keregi bar? Mafiya qosılǵannan keyin. Da, ne alasań da, jaǵday. Kontraband satqan kezde mastnıy satıwıń kerek ta, usı kezde policiya usı, ana, juldız berip jiberedi, bir juldız. Mast kerek. Mast penen isleseń bermeydi. Awa, juldız bermeydi saǵan. Ana, kontraband tapsırıp atqan bolǵan, botqa tapsırasań ǵoy, sol bot sen juldız berip jiberedi saǵan ǵoy. Boldı, boldı. Mınaw. Banda ma? Avtomatı bar birew otırdı. 600 deyin, Banjar. Ha. 500 dep qoyayınshı. Aw, ayta ber, baza ber ózi. Boldı, 500 ge kelistik. Avtomatı bar birew mindi meniń mashinam. Óltirip ketpeyin. O, mınalar ashıladı eken ǵoy, shlagbaumlar. Bilmegen ekenmen. Не болмаса пошёл нахуй. Shashap alıwım kerek edi bir. Qımbat shıǵar ol hám, ya? Ey, ol ne qılasań, onı sawma aqsha. Túrińe qaraydı. Просто прикол dash. Túrińe qarayın dep turǵan joq. Prikol. 6000 kilometrden ketip qalǵan. 84 litr benzinim qaldı. Ana qayta ограбление bolıp atır házir jolda. Ё-моё, atıp tasladı. Sen ma? Yoq. Ana jerde atısıp ketti qız. Jolda toqtatıp qoyıp edi bir mashina. Eki adam. Ar jaqtan bir mashina túsip atıp tasladı. Awa, sonda. Bolnicaǵa barıń bar. O, avtomat satıp alǵannan keyin hám oǵı da qımbat shıǵar onıń, ya? Ya, anday Darknet bar, Darknet óziniń. Usı jaqtan alasań deyseń. 600. Taksi aydap júrgen taksist ólip qaladı ǵoy. E? Avariya boldı da, remen taqpaǵan da, ózbek eken ǵoy. Aha. Aqshanı qaytarıp berdi. Saǵan ba? Oǵay, saǵan. E, sen zakaz berip pe ediń? Oh no. Sorry, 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 bro. Sorry. Taksi, taksi. Давай, брат, прыгай. Быстрее в магазин, в любой. Плачу, давай. Метка, блядь. Метка. Raxmet aytatınlarım bar eken-aw, ya. Метка, метка. Блядь, просто в магазин съезди, я заплачу тебе. Нет. Men, qıtay, janım toltırıp alayınshı. Bir bolnica joq pa, barıp qaytatın? Всё, поехали быстрее. Qaqtayın, bolnica? Ha? Bolnica qayaqta, bolnica? Ладно. Давай. Men tússem házir сразу mashina joq bolıp ketedi, joq bolıp ketpey me? Otmena bassam? Bir adım jerge de. Ya, otmena basasıń ǵoy, joq ǵoy. Далеко не уезжай, ещё в казино. Ya, mashina qaytıp minip kete me degen ǵoy. Bir adım jerge. Не уезжай, говорю, далеко. Jaqsımız ba, qayta aqsha berip zatır. Awa. Не уезжай dedi. Ne? Toqtap tur dedi, ne? Всё, поехали. Ólemen házir men bar ǵoy. Давай, поехали. Ой, спасибо. O, qızıń sizge. E? Aqsha aldı ma, ne boldı? Aqsha berse, дай. Ey, дайте. Давай направо, блядь. Дайте degen ber, sora degen emes pe? Ha, ber degen emes pe? Awa, ber. Ha, boldı. Qorqıp kettim, aqsha berdi me dedim. Berip qoydım ba? Strimdi artıq aytayın. Ебану. Telefon qarayman. Значит, qaramaydı eken, keteyin. Mashinanıń qapıları ashıq ta, biraq zakryt qıldım. Ay, aydap kete me ya birewler? Ya, ayda almaydı. Adam kóterip alǵan ǵoy mınalar, e? jerde. Baby, don't you know? Просто человек плохой. А, Maǵan aytsa, aqsha berip aldı birew. Ya, yaq, yaq, yaq. Aqsha bermegen eken. Bonus, men kótermegenmen, level. 3490 boldı. Men уровень nege kóterilip ketti? Ana, ne bar ǵoy endi? Missiya orınlap otırsań ǵoy, почти sen araq islep, sen taksi qılıp degen. Háreket et. Men bolnicada júrpen de, ashıq ǵoy. E, bolnicaǵa barsań, уровень kóteriledi deydi, bilmeymen, túsinbeymen. Sol kóterilip ketti. Kazinoǵa baratqan edim. Купить маска deydi. Чем могу помочь? 3000ǵa maska deydi. Пошёл. Men kete qoyayın onda. Magazin. Magazinde qansha, Aynzar, zat? Ha? Jetim zat alatın qansha magazinde? Al. Jan toltırıp. Oy, tımsayshı ma? Иди нахуй, иди нахуй dep. Так, qayaqta magazin? Netkiler, barıp qaytayınshı. Блядь, aqsha berip jibergen eken men qayta, ёбаный в рот. O qalay sen berip jibereseń? Sen qalay berip jibereseń oǵan? Ha, jına basıp aqsha sorayman desem, berip jiberdim. Ёба. Qansha berip jiberdiń? 500. 500 berdim, 500. Почти. Free bar eken, boldı, haywan. Birew otırıp aldı da qosılıp, mal. Aqsha sorayman desem, ol haywan aqsha berip. Arenda 700, 700 dollar deydi magazin. Taksi, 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 arzan taksi. Taksi, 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 bro. 21, 500. 500, 21. 21, taksi, taksi. Taksi, taksi. Taksi. Qalay jeymen? N basıp jey beremen ba? A, N basıp sóyleyseń, mishkin shep jaǵı. Taksi, taksi, oń jaǵı. Taksi, taksi, bro. Ну вот, такси, поехали. Taksi. Jan tolıp atqan joq ǵoy. Taksi. Ебать, lava bar ma? Ё-моё, bro. Не, я понимаю, что ты такой на вышке. Я в шоке, гражданочка. Ay, men jep atpan, biraq janım tolıp atqan joq ǵoy. Lava, блядь. Lava, Asqar aǵa, strimdi kórmesek. Áne. Прикольно. Wait, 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 wait. Ho. Ózleri qosıp qoyıptı ǵoy, áne, ya. Awa, Damas, Matiz bar, Spargan bar. Áne, ushıp júr ǵoy, lava ǵoy. Taksi ma, bro? Taksi. 21. Oybay. Aynısı janım tolıp atqan joq, al meniń bar ǵoy. Boladı, áste. Taksi, taksi, taksi. Taksi. Brat, qashıp tursa, brat. Taksi, taksi. Не надо такси. Ya, jan toladı degen birewler bólek bola ma, Aynısı, olardıń? Бытовые deydi. Ya, tolı kóredi. Aptechka. Ya, sen toǵan. Taksi, taksi. E, bint bar eken ǵoy ózi. Выйдь из зоны казино. Sim karta alıwǵa boladı eken ǵoy, ya? Так я не могу, выйди. Из зоны казино выйди. Карта не отображается. Шо нахуй? Давай, петляй. Bint paydalanayıq. Вы не ранен deydi, sen jaraqatlanbadıń deydi. Bel, aw, aw, janıń ketkende ol. Janım ketti ǵoy endi. Avariya bolǵan. Avariya atqan gezde sol. Óle, dúgip kete berdi ǵoy men. Ózinshe, birewler bilip baslaydı, ótirikke aqsha tólemew ushın anday metkilemeydi da. Anday bizde qaqqa urıp aytadı, toǵan. Здоров. Taksi, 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 taksi. Qalay, qalay túsirip boladı olar? Birew. Bilem, birewler túsiredi, qaytıp túsiredi. Taksi, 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 taksi. Taksi. Ja, birewler ekskavator aydap júrip edi, men barǵan jerde. Taksi, taksi. Ja, 300 berdi dedim ǵoy somanda. Odan 300 hám aldım, odan 200 hám aldım. LSPD, ё-моё. Ne oynaw kerek kazino? Блядь. Mashinanıń dal-dal jarın ala. Hello, hello, hello. Hello, привет. Привет, привет. Бля, atıspaq bolıp atır mında. А ты не будешь? Ой, jela, ne bolıp atır mında? Ты не будешь? Ne? Give the money. Кто за... Ойбой, ойбой! Кто за... Я, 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 я. No, no. Кто заролится? Ойбай! Кто заролится? Кто... Sorry, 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 sorry. Кто заролится? Yo, anaw avtomat penen turǵan adamlardı dúgip aldım ǵoy, bilmey alıp. Óltirmedi, óltirmedi. Izine artınan buzıp berip júrdim, bro. Awa, sóytip dúgip ketti da. Men aylanıp kettim. Aylanıp barıp dúgip jiberdim da, dizilip turǵanların bárin. 7-7 túsireyin be, Asqar? 7? Qayda? Usı mınaw limuzinde ǵoy. Qaytıp isleymiz mınaw. Ana ne bar ǵoy? Bingo ma? Давай руки пожмём, братанчик. Ну, Литвинчик, пожалуйста, выйди с машиночки. Братан, улыбайся. Братанчик, улыбайся. Давай ручечку, пожалуйста. Брат, дай ручку, брат, дай ручку. Дай ручечку. Братишка, выйди из машины, я тебе. Ne sóylep atır? Bilmeymen. Mashinadan tús deydi, aqsha beremen deydi me? Ne sóylep atır? Хорошо будет. Emesiz, okey. Óz bile bar ma? Óz bile bar ma? Óz bile. Выйди из Я, блядь, не здесь песни понял. Хорошо. Like I want you, baby, don't you need me like I need you now? Say tomorrow, but tonight, the crazy minute. Meni qatırıp atır da. Usı kelip bolǵannan keyin bir sátte otırmaydı. Give money, bro. Give the money. Какие money? Money, money, please. За что тебе money? Ну, похуй, давай. Mashinada otırǵan, mashinada otırǵan. Mashinadan tús deydi, ограбление. Men de mashinadan tús desem de, olar esap qıla almaydı ma, ne? Atıp taslaydı oǵan. Atpadı ǵoy jańa. O, meniń taksim joq bolıp ketken. Neshe sum aqshań bar? 4 mıń aqsham bar. Oybay. Qansha boldı? 12 oynay, Majestic tartayıqshı. Aha. Majestic. Ama soobshenie keldi, Maze Bank Arena degennen. Полиция. Wait, wait, полиция, полиция, wait. У меня есть контрабанда. Какая полиция? Что? Полиция, you полиция? Милиция или полиция? У меня есть контрабанда deydi. У меня есть контрабанда. You buy? Ne qılasań? Qayta ashıp bolsa ne qılasań? Joq, kontrabanda joq. Teksere ma? Oho. What the fuck? Job, job есть, job. Where you from? Qalay policiya boladı eken bular? Qayda? Policiya bolǵım keledi endi. Jumıs islewge boladı просто, janı, ne biliwim kerek. Bilmeseń. Полиция! Полиция! Тогда я его отведу. Ограбление. What? Что? Полиция. На колени, на колени dep. You are gay? Алло, куда ты меня? Soń GTAda aytıp eken ǵoy, á? Типа, Awa, на колени dep. Qaysısında aytadı? GTAda. RPda aytıp eken. Biraq qaysısı ekenin bilmedim, RP áytewir. Roleplay ǵoy. Ana, sonday video ma? Video ne ma ol? Awa, videoda. Ne zat degen ol? Bilmedim. Qozı, mınaw Ayza 1000 berdi da, adamnıń ózi. Men 500ge kelsem, 1,5ǵa. Yaqshı insanlar bar eken. А где у меня паспорт лежит сначала? Mine, meniń metkim ketpey atır. А где мой паспорт лежит? Где мой паспорт лежит? Вы уже посмотрели документы, откуда вы знаете, где он лежит? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Откуда вы знаете, где он лежит? А? Так вы его написали, вы сказали. Смотрит документ. Это прикол, это вайн. Ну, вы же посмотрели документ. Тебя сейчас кафнут, это сразу. Ну, у меня одна звезда. Ну что тебе так и так кафнут? Так это одна звезда, за неё не кафают. Ютубер тастап aldı ma? Поверь, кому это интересно. Кому это интересно нахер? За неё не кафает никто. Как я, ты тупой? Так у тебя За неё вот как раз таки кафают. Так, подожди. Там не пишет сколько. Kartada tuningovать etetin jerdi kórmey atırman men. Ey, ey, jiber emociyanı. Adamlar ısqırıp júredi, qalay ısqıradı son? Bilmeymen, sol qaytıp isleydi. Isqıradı da júredi, úsh, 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 úsh dep. Taksi shaqırǵan dep. Oybay, namanda ne bále? LSPD. Aw, den sawıp júrse. Oy, bu FPS 40qa túsip ketti ǵoy, ё-моё. Nastroykańdı nege qoyıw kerek tur? Nege? Low. No, low deppen, normal. Sol qoyıp alıw kerek pa? Normalno mende. Ana bir talay mashina turıptı da, ana jerden bir talay adam atısıp atır jáne. Bileń, bandalardıń atısqan jeri ma dedim bolǵan. Mısal ushın, sen mashina satıp aldıń deyik ta, mınadan, sóytip birew seniń mashinanı áketip qaldı. Sen onı qaytıp alasań. Qaytıp alıwǵa boladı, anda nege baradı? Ana, telefonda ne turadı, alıwǵa boladı, ala beredi. Qulıplap taslawǵa boladı mashinanı. Sóytip anda garaj ba, sonday zatqa shaqırıp alsań boladı. Это ne deydi, onlayn dey ol. Mınanı mennen zakaz alǵan adamlardı óltirip taslaǵan. Ayzada, men metkim ne ketpey qaldı kartadan, ana birewdi aparǵandaǵı. Qaytadan basıp jiberseńiz. Oy, qaytadan basıp jiber. Biraq aqshasın aldım da onıń ne? Among Us. Полиция. Полиция. Полиция, полиция, работаем, работаем, работаем. Полиция. Ketken joq, Ayzada qaytadan basıp jiber degenge. Полиция. Wait, wait. У меня есть контрабанда, контрабанда есть. Sen aldadıń, jalǵan maǵlıwmat berdiń dep ótirip taslamas. Ne bolsın? Подожди. Я заказывала. Так я заказывала, алло. Куда ты садишься? Kim ol? Eki adam talasıp atır, короче. Taksi shaqıraman, sen kele alasań ba? Qoyıp tur. Bastım. Qoyıp tur, Ayza, men zakaz alıp atırman ǵo. Sonday ma? Aparıp qoysa, eki adam talastı ǵo, men zakaz berdim dep. Mashindı ózgertip bir, qaytadan bir alıw kerek edi, tazasın, qızı dal-dal boldı ǵo. Taksist, блядь, taksist. Taksist. Я закончил работу, я закончил Taksist, работу. Блядь. Máselen, toqta, taksist, стой. Endi qızıq bolıp basladı mende. Men taksini joq. Anday gileń avtomatı barlar da sen kóplep aqsha soraw kerek eken, e? Awa, aqsha bay boladı da onnan. Berip ketti. Baǵana 1000 qosıp berip ketti ǵoy maǵan. 1000, 2000 degen aqsha нихуя olar. Полиция, полиция. Wait, wait, полиция. 1000 qosıp berip ketti da maǵan. А он не может забрать. Полиция. Садись. А он не имеет права с двумя заключенными. Полиция ketip qaldı. Ay. Не давите меня. Полиция. Полиция, помогите, пожалуйста. Полиция, полиция, помогите, пожалуйста, помогите. Kirip jiberedi ǵoy. Полиция, вас зовут вообще-то. Полиция. Шериф. Шериф? Шериф, вас зовут вообще-то. Шериф, шериф. Рейд. Вас зовут. Шериф. 5000 aqsham bar, Anjir. Ne qılayın? Под выкуп или просто продать? Давай, если, короче, Kazinoǵa barayın. Mafiya qosıldı. Ya, onda, onda. Если ты выиграешь, я тебе бабло даю, если ты все бабки Контрабанда есть, контрабанда. Юбай. Ты все бабки со мной проиграл, да? У меня 50 долларов. Давай, братуха, если ты выигрываешь, то я тебе даю бабки, если... You are gay? 3К даю. Если ты, ой, если я проиграю... You gay? You gay? А? Давай. Gay, gay. Давайте пойдём, я... У меня есть контрабанда, контрабанда есть. Так, смотри, если ты выиграешь... Aldanbay ma? Документики покажите, заявляйте. Я проиграю. Так, достал, передал. Или удостоверение. Сосал? Почему вы с оружием находитесь? Ну, а нельзя? Нет, 12, бля. Ну, хорошо. Снимите. Закрыл. Не слышно? Закрыл личные данные, показал. Не слышно? Сосал. Всё, понял. Он просто тут, знаешь, Не слышно? Бегают. Слышно, слышно. Сосал? А мне, короче, это... Qayaqtasań, Anjir, sen? Казино. Qaysı kazino? Шериф, шериф, шериф. Mına baraban bette ma? Не слышно? Не слышно? A. Не слышно? Aldın urladıq ǵoy, ol da endi sol jerde júr. Okey, baraman házir. Qasında júrippen men hám soń. Не слышно? Не слышно? Shıǵatın jeri qayaq? Ща, подожди. Kelgen sen be anaw? Yaq, yaq, endi baratpan. Taksist hám odam dep. Waq, ay, sen basıp kettiń. Ha, tiyme deyse. Tuwıp kettiń ǵoy sen, qanıń shıqtı ǵoy. Qapılarım túsip qaldı birden. Qapılarım túsip qaldı ǵoy. Короче, men taksige ǵana alıp barshı. Taksige ǵana. Ya, sol, ana kartanı eslep kórsetpey aldım endi. Qaydım? Endi kórsettim. Men endi kórsettim. Mende de jańa shıqpay qaldı. Короче, mına mafiya barıp kerek, sol. Японский bar. Ey. Arttan. Aqsha sorap atır ǵoy. Ala ber. 20 dollar, 20 dollar. Mına 20. Oy, 20 bolmaydı deydi. 25 deydi. 25 bolmaydı. Bir 50ge apardı aldın bar ǵoy, ё-моё. E? Arzan qılıp ta. Uzaq jer ma? Jaqın jer emes. Awa. E, onsha ma? E, asa qaq qorqtım. Sen metkin kórinbey qaldı ǵoy. Ey! Японский. Shıqtı. Ja, mına jaqtı bir kórsetti de, sol ǵoy, sen ana toqtap ótip ket, túkpey. Bir jerden tormoz yamay kúshli isteydi. Колёса удачи dep. Qashan jetip baramız? Alıslamayın shıǵar ol. Usı jol menen tuwrı bara bersin. Qaytıp qosılamız sonda olarǵa. Sóylesiw kerek. Aytasań, sóyleseń, dokumenttiń bereseń, dokument дай deydi, berip qosıp jiberedi. Orıssha sóylese beredi. Men eplep, Joey mafiya, mafiya dep aytıp sóylesip qostım. Fantazия etip qosılamın. Barıp turıp dokument jaza beresiz de, qosıp jiberedi. Ya birde alıp taslaydı, ya birde qosadı. Men barıp turıp ayttım. Joey, Joey, mafiya, mafiya. Asqar, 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 júr, artqa júr, artqa júr, artqa júr. E? Yaq, o jaqqa emes. Júr, júr. Jaqtan kirgen edi. Jaqtan kirgen edi. Yaq, aldı bet ol emes, Asqar, negizi. Yaqshı, usı jerden kireyik, yaqshı. Negizi bul emes edi. Arı jaqqa baramız ba? Закончить работу. Ya, закончить qılma. Mashina kerek deyseń, ya? Kerek mashina. Az qosılıp ketsek, eger de mashina kerek. Soǵan qosılaman men al. Ya, buyt, hesh kim joq ǵoy ishinde. Birew tur ǵoy nerde? Ne ol, botlar ǵoy, zadanie alatın zatlar. Haqtısań sen, o? Ne jaq beti, bas betine shıǵıp kettim. Bas betine shıǵıp kettim degen qayaǵıń? Baǵana ayttım ǵoy, sen artqa júr dep, soǵıp ketti. Kir, kiyatırsań ba? Mına mashina turǵan jerde me? Ne adam joq, raslar ma? Bursam ólip qalatın dep turǵan edim ǵoy. Boladı. O, qayaqtan kórip tursań janımdı? Anday, ne, kózeleseń shıǵadı ǵoy. Urıp ketti, sorry. Tiygen joq. Qoy, tiydi ol. Tiymedi. Jan ketpedi me ne? Ketken joq. Qoy. Júr, onda shıǵa qoyayıq, házir hesh kim joq ǵoy mında. Házir keledi, qoy, tur, kútip birew keledi. O, mashina ketip qaldı. Ana ishleri ashıq qoy, o. Ashıq tura berdi. Привет. Mafia, join, bro. Mafia. Wait. Qayaqtasań, qayaqtasań, qayaqtasań? Wait, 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 bro, toqta, wait. Стой, стой, пожалуйста, помогите. Ne deydi? Mafia qosılıp. Qosılıp atırman deydi. Qaytıp, qaytıp qosılıp atsań? G-ni basıp turasań, dokument, dokument degen dokument. Pasport kórset. Pasporttı ber de. Человек занят deydi ǵoy. Mafia, mafia, bro. Ne boldı sonda? Пожалуйста, bro. Sen qosqan joq? Men qospadım. Ana barıp kóreyin házir. Qosılsa qanday boladı? Qosılsa mınalardıń atı kórinedi. Mende kórinip tur ǵoy dep qoyshı. Wait, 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 bro, пожалуйста, помогите. Помогите. Ar jaqqa bar dep kórsetip atır ǵoy. Титуло вышел, сказал. What? Kirme dep atır. Ебанцы. Kirme degen ne? Ne al deydi? Чё, встал уже кто-то на яке? Да, да, встал. А кто встал? Там какая-то девушка. Блядь, да ну нахуй. Ne boldı sonıń menen házir? Bu ne, qospay atır. Qosıw желаниеsi de joq maǵan. Стой, стой, bro. Ебать, да ну. Стой, пожалуйста. Mafia, mafia, bro. Ózimiz asha almaymız ba? Нет. Asha almaysań ǵoy. Зачем мне твои документы? Saǵan qolım menen kórsetip tur, Ayzar. Asha almaysań. Mına adamlar qalay ashıp qoyıptı sonda? Ya, ashına qosılıp qoyıptı. Qosılsın dep adam bar ǵoy. Qosıp jibere qoyǵanda bolmay ma? Ой, ладно, тогда развлекайтесь. Az bul ursa bári atıp qoydı. Сразу. Ámelde qosıla berme, al. Mına aldında jańa policiya sızǵan edi ǵoy, jańa. Kóz aldında. Да, я-то тут при чём? Haha. Animaciya islep atır. Qalay toqtatadı endi? Qaytadan basasań. Kettik házir, Anjar. Qospasa qospasın, ákesin alamız. Júr, ne qıpsań? Óziń bandańday qılıp. Turǵanıńa óleyim. Biziń mashın qaray. Júr, basqasına barayıq. Basqalar qosıp qalar. Taksi, taksi, taksi. Ja, bir zat ayttı ǵo, ne zat dedi? Bilmedim, nixuya. Shıǵıp ket degen joq, ánse bizlerge negizi. Yaq, bastı dárwazanı kórdi, bir okno dedi me, ayna dedi me? Sırtqa kórsetti, biraq sırttı. Bu Trevordıń mashını. Kórmedim oǵan. Yoq, jańa kórdim. Basqasına barayıq, basqasına. Adam, azǵana aǵına barayıq. Aǵı tur ǵoy, qızıldan keyin. Qáne? Usınıń qasında shep jaq. Tamam. Baǵana kórgenim ǵoy sol. Anı sodan quwıp jibergen. E? Quwıp jibergen. Sóytip men hám sóytip bardım. Qayaqtan kiremiz buǵan, ey? Mına dep bara ber. Kiretin jer bar ǵoy. Stream óshiremen, qoyshı.